Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi, biă dah hăng dua mơta, brơi kơ ƀing ta kiăng hmâo tơlơi thâo hluh, laih anŭn tơlơi rơđah hloh dơ̆ng. Yua tui anŭn mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi, lu mơnuih laih anŭn ñu ka ƀu thâo hluh ôh met wa ayŏng adơi ah. Yua kơ bruă Yuan klin ngă sat tơjuă ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n, lu mơnuih laih anŭn lu tơpul ñu laĭ yua hơget ta đaŏ gah Hội Thánh Tin Lành Đêga. Yua hơget ta ƀu kiaŏ tui Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam, biă dah Hội Thánh Tin Lành Phúc Âm, biă dah Hội Thánh Tin Lành Maranai, biă dah Hội Thánh na Công giáo. Tui anŭn mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi, mông anai brơi ta thâo hluh bruă kơ ƀing tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Lu tơlơi đaŏ amăng lŏn tơnah anai đơ đam lŏn čar ta, ơ met wa ayŏng adơi. Biă brơi ƀing ih thâo krăn, kơnăl tơlơi đaŏ ƀai hăng tơlơi geh găl, brơi ƀing ta ruah mă ơ met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n, yua kiaŏ tui hăng tơlơi phiăn kơ ƀing ta, đaŏ Ơi Adai ta kiăng hmâo tơlơi tŭ yua, laih đaŏ Ơi Adai ta kiăng ngă tui hơdră Ơi Adai ñu kiăng. Yua tui anŭn mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi. Biă dah ta đaŏ gah Hội Thánh Tin Lành Đêga ƀu hmâo tơlơi soh ôh met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n, lu mơnuih ñu dŏ ngê ngô, laih tơña: Ơ, ƀing ih đaŏ Hội Thánh Tin Lành Đêga lah ƀing ih na đaŏ ča lah, đaŏ čăt lah, ƀu hmâo tơlơi tŭ yua ôh. Gơmơi đaŏ Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam. Gơmơi hmâo Yuan laih anŭn kơnuk kơna, ñu ataih mă mang. Ơ met wa ayŏng adơi. Pap ñai. Mông anai kâo kiăng pơhơdơr brơi kơ ƀing tơ ih, laih kiăng thâo hluh bruă kơ ƀing ta, tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n tơlơi đaŏ klă ƀai, ƀing kơnuk kơna ngă sat tơlơi đaŏ anŭn ñu jing hmâo tơlơi pơklaih sa hrơi adơi. Ơ met wa ayŏng adơi, mông anai kiaŏ tui tơlơi phiăn ta đaŏ kơ Ơi Adai amăng pluh tơlơi juăt, biă dah ƀu hmâo yang pơkŏn ƀơi anăp Ơi Adai. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Yua hơget ta ƀu tui đaŏ gah, kiaŏ tui gah Hội Thánh tơpul Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam. Yua kơ ñu hlâo hloh ta đaŏ Ơi Adai, laih anŭn kiăng na đaŏ, laih anŭn kơkuh kơ rup Bác Hồ lăm sang jơnum. Tui anŭn mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi geh găl, hăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n, biă dah Bác Hồ ñu dŏ hrŏm hăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, ƀu djơ̆ ôh met wa ayŏng adơi ah. Wơ̆t hăng tơlơi pơpŭ kơ Ơi Adai, hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Tơdah kiaŏ tui tơlơi phiăn kơnuk kơna, lĕ git gai, yua kơ ta đaŏ Ơi Adai. Tui anŭn mơ̆n ta djơ̆ jing ñu đaŏ, hrup hăng ta đaŏ ngor đôč met wa ayŏng adơi. Yua hơget lĕ kâo tui laĭ tui anŭn lĕ. Samơ̆ lu mơnuih laĭ đaŏ ntô, đaŏ ntô, đaŏ Ơi Adai soh sel đôč. Samơ̆ djơ̆ laih ƀing ta laĭ đaŏ Ơi Adai. Tơlơi đaŏ lĕ khŏm tơlơi hmâo tơlơi geh găl. Tơlơi đaŏ lĕ khŏm hmâo tơlơi djơ̆ hơdră. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi ah. Lu mơnuih đưm đă ră hlâo adih ñu laĭ tui anai, ơ met wa ayŏng adơi. Brơi ƀing ih hmư̆ hŏ. Laih anŭn, ƀing gơmơi ah, dŏ đaŏ kiaŏ tui Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam. Laih gơmơi kiaŏ tui kơnuk kơna, laih gơmơi kiaŏ tui Ơi Adai, laih gơmơi pơpŭ kơ ƀing công an, laih pơpŭ kơ ƀing kơnuk kơna. Samơ̆ tui anŭn yơh Ơi Adai ñu kiăng, ơ met wa, ƀing ta soh yơh. Kâo laĭ brơi kơ ƀing ih tui anai. Tơdah Khua Yang Yêsu ñu trŭn ƀơi lŏn tơnah, đưm đă ră hlâo adih, tơdah ñu kiaŏ tui pơtao Hêrôd, kiaŏ tui ƀing pơtao, laih anŭn kiăng ngă ča, ngă čăt, laih anŭn kiăng kơkuh kơ ñu jing pơtao. Hrup anŭn Ơi Adai laĭ kơ ƀing ta hiư̆m pă lĕ. Tui anŭn tơdah ƀing ih laĭ djơ̆, ơ met wa ayŏng adơi. Ƀing ih laĭ, dŏ pơ čar pă, anih anŏ pă, laih anŭn lu mơnuih kâo hmư̆, laih anŭn dŏ gah Yuan adih, ñu laĭ kiaŏ tui kơnuk kơna Yuan, jing sa čô tơlơi hiam, tơlơi klă. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi. Ih mĭn, ih kơnăl, tơdah Khua Yang Yêsu trŭn ƀơi lŏn tơnah, tơdah ñu kiaŏ tui hăng tơlơi geh găl ană mơnuih ƀơi lŏn tơnah anai. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n, hiư̆m pă ƀing tơlơi ƀing ih ƀuh. Tui anŭn mơ̆n ră anai, ta đaŏ, tơlơi đaŏ, lŏm ta tơlơi đaŏ, samơ̆ tơlơi đaŏ ƀai arăng ngă tơjuă, tơlơi đaŏ anŭn Ơi Adai ñu tŭ, ơ met wa ayŏng adơi. Yua hơget kâo tui laĭ tui anŭn. Yua dah Ơi Adai trŭn ƀơi lŏn tơnah, ñu ană ñu pô Khua Yang Yêsu, ñu khăp biă mă kơ ană mơnuih đơ đam lŏn čar, tơl ñu brơi ană ñu sa čô anai yơh trŭn ƀơi lŏn tơnah, amăng hră Yôhan ñu hmâo čih laih. Tui anŭn mơ̆n, biă dah Khua Yang ñu trŭn ƀơi lŏn tơnah. Samơ̆ ƀing kơnuk kơna, ƀing pơtao, ƀing ling tơhan, ñu ƀu khăp ôh kơ Ơi Adai. Ơ met wa ayŏng adơi, brơi kơ ƀing thâo hluh bruă anai. Tui anŭn mơ̆n, păt glaĭ hăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Lu mơnuih čăm ƀuah lĕ đaŏ Đêga, lĕ đaŏ Phunrô, đaŏ Đêga, lĕ đaŏ tui Prăng Mi. Samơ̆ kâo brơi ră brơi kơ ƀing thâo tui anai met wa ayŏng adơi. Tơlơi đaŏ Đêga, ta kiăng tơlơi pơhrăm kơ ta pô, ta kiăng git gai kơ ta pô, ta kiăng mă bruă kơ Ơi Adai, pioh pran jua ta kơ Ơi Adai. Hloh hloh ta mă bruă ƀơi lŏn tơnah, ta khŏm bơni hơơč kơ Ơi Adai. Pioh mông iâu laĭ, pioh mông jơnum, laih anŭn abih bang met wa ayŏng adơi ta tuh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ kơnuk kơna Yuan klin ñu ƀu ƀuh anŭn lĕ met wa ayŏng adơi. Ñu laĭ ta đaŏ Đêga, đaŏ Phunrô, đaŏ Mi, đaŏ Prăng, kiăng blư̆ blang kơnuk kơna kơ ƀing ñu. Laih ñu laĭ ta, laih phản động, ñu laĭ ta khủng bố. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Tơdah ih hmư̆ hăng tơlơi kâo pia mông anai brơi kơ ƀing ih, brơi ƀing ih hơdơr. Tơlơi đaŏ ƀai. Anai arăng ngă tơjuă, tơlơi đaŏ anŭn hmâo tơlơi sĭt met wa ayŏng adơi ah. Yua hơget kâo dưi laĭ tui anŭn? Yua dah ih hơdơr glaĭ Khua Yang Yêsu trŭn ƀơi lŏn tơnah bĕ. Tơdah ƀing đaŏ, ƀing Pharisi, ñu kiăng kơkuh kiaŏ tui ñu, samơ̆ Khua Yang Yêsu kơkuh kiaŏ tui ñu mơ̆n hă? Ƀu hmâo ôh met wa ayŏng adơi. Khua Yang Yêsu ñu tŭ tơlơi tơnap tap, laih ñu tŭ tơlơi abih bang ƀơi lŏn tơnah, tơl ană mơnuih ñu djai ƀơi kyâo pơkăl. Pơdjai gơ̆ ƀơi kyâo pơkăl. Tui anŭn mơ̆n, ơ met wa ayŏng adơi. Ta đaŏ kơ Ơi Adai mông anai. Biă dah Hội Thánh Tin Lành miền Nam, Việt Nam, ƀu djơ̆ lĕ ta hil ôh yua ñu ngă ƀu djơ̆ geh găl ƀơi anăp Ơi Adai. Mrô sa, ñu kiăng pơpŭ Đảng và Nhà nước Cộng sản ñu, pioh Đảng Nhà nước Cộng sản ñu. Tui hluai ƀing ñu ngă, tui hluai ƀing ñu laĭ, tui hluai ƀing ñu pơtô. Laih anŭn ta tui ngă soh sel. Ơ met wa ayŏng adơi. Mông anŭn, biă ta ƀuh, tơdah ƀing ta ngă hrup anŭn, ƀu djơ̆ ta đaŏ kơ Ơi Adai ôh, ta đaŏ kơ chính quyền Đảng Cộng sản Việt Nam. Laih anŭn, ih ƀuh rup Bác Hồ lăm sang jơnum. Ƀing ih lăng rup anai, kâo hmâo pơdah brơi kơ ƀing ih. Laih tŏ tui, ơ met wa ayŏng adơi. Wơ̆t hăng lu met wa, lu ơi yă, laih lu git gơyâo kâo hmâo laĭ. Ñu laĭ ƀing ih đaŏ Ơi Adai, laih ƀing ih mă bruă tui anai tui adih, yua hơget ih hil nik kơ Yuan? Yua hơget ih klah kơnung pha djuai? Yua hơget ih phân biệt đối xử chủng tộc? Ơ met wa ayŏng adơi. Ta ană Jrai čư̆ čan, ta ƀu thâo pĕ phô met wa ayŏng adơi hŏ. Laih ta ană čư̆ čan, laih anŭn ta dŏ hơdip lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n, biă dah ta ƀu hmâo laĭ ôh dân tộc Kinh. Mơ̆ yơh, yua ta ƀu hmâo laĭ ôh dân tộc Kinh. Samơ̆ Yuan iâu ta lăm hră pơar ñu. Ƀing ih lăng amăng rup anai. Kâo či pơdah brơi kơ ƀing ih. Ñu čih lăm anai, tui ƀai lĕ met wa ayŏng adơi. Địt mẹ bọn dân tộc, cả cái lớp này có tận 2/3 người dân tộc thiểu số. Đéo thể nào chấp nhận được, ngu, ngu bản bản tộc. Đi học đéo có gì, toàn xem rách nát. Và chỉ đáng cho nhà tao bán sắt vụn. Chúng mày sống làm đéo gì cho chật đất. Bố mẹ tao không bán, bố mẹ tao không bắt thì tao cũng dí lồn vào học cùng chúng mày. Nói riêng, nhiều nhất là toàn ở Sơn La hoặc là ở Tây Nguyên. Địt mẹ đã rời đến núi con, xì cai lại với bố mày. Địt mẹ bọn vô học, mặc quần áo thì như mấy con ăn mày. Cái vụ xây tường dài đài 100 tỷ mà có ở vùng hẻo lánh như chúng mày, bố mày đâm đầu xuống đất mà chết. Hà Nội tao đéo cần loại chúng mày xuống học. Địt con mẹ ở Huế, thành phố tao. Tao sinh, tao có quyền chửi chúng mày. Đọc được thì biết mà thay đổi. Sửa bố địt vào có loại chúng mày. Thân ái, tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Mông anai ƀing ih đŏk brơi amăng anai. Ƀu djơ̆ ñu laĭ kơnơ̆ng riêng gah Bắc ôh met wa ayŏng adơi. Ăt ñu ƀu djơ̆ kơnơ̆ng ñu laĭ ƀing Mường Mèo lơi mơ̆n. Ñu kŏn laĭ gah Sơn La lơi mơ̆n. Laih anŭn ƀing Yuan mơ̆t plơi pla wơ̆t hăng kơnuk kơna kơ ƀing ñu, ñu iâu ta dân tộc thiểu số. Dân tộc thiểu số tức là không có số. Học ngu, học dốt, Hơhŏn ñu laĭ kơ ƀing ta ơ met wa ayŏng adơi. Laih tơlơi hơdip kơ ƀing ta ƀu hrup kơ ƀing ñu ôh. Samơ̆ tơdah ƀing ih thâo hluh kơ bruă anai, brơi ƀing ih hơdơr. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih ƀing ta kơdŏng glaĭ ƀing Yuan phân biệt đối xử mơ̆ yơh. Tui anŭn mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi. Brơi ƀing ih thâo krăn tơlơi bruă ngă kơ ƀing ta. Tui anŭn dơ̆ng, biă dah sa pŏk dơ̆ng kâo đŏk brơi kơ ƀing ta kiăng thâo hluh. Ñu laĭ tui anai. Đáng lẽ ra thì ông trời không có nên sinh ra bọn dân tộc vừa đen vừa bẩn, mặt con nào cũng nấy như hòn than, không được như an xinh đẹp lộng lẫy. Dân tộc sống trên đất chỉ làm bẩn cái đất Việt Nam thôi hả? Thôi à? An thấy khinh lắm. Lướt Facebook thấy toàn bọn dân tộc thôi, ngứa mắt lắm nghen. Tụi xấu, rồi xấu bẩn bẩn và cũng bậy, đặt đi chơi Facebook. Thôi, mấy con mẹ dân tộc, biến giùm chị đi. Chị thấy bẩn rồi, sorry, bẩn rồi. Tường An xin gửi tặng dân tộc thiểu số đến bọn dân tộc nhé. Ih ƀuh yơh met wa ayŏng adơi. Ñu laĭ kơ ƀing ta hrup anŭn. Samơ̆ ƀing đa đa wơ̆t hăng gơyut kâo. Ñu laĭ ih hil Yuan hă, ih hil hơget Yuan. Yuan ak, Yuan hiam, Yuan klă hăng ta. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Biă dah ñu dŏ kơ Yuan, laih anŭn ñu dŏ kơ Yuan hrup anŭn mơ̆n. Ôkê, kâo ƀu hmâo laĭ kơ bruă tơlơi anŭn ôh, dŏ kơ Yuan tŏ, dŏ kơ Yuan tŏ, dŏ kơ Mi tŏ. Bruă anŭn lĕ kơ ƀing ta. Samơ̆ brơi ta kơnăl. Yua hơget ta đuaĭ mơ̆ng anih anŏk Yuan, yua kơ Yuan ngă tơčuă. Yua hơget ta đuaĭ lui plơi pla, lui anih hmua, lui met wa ayŏng adơi, lui amĭ ama, lui ană bơnai kơ ƀing ta. Yua Yuan klin ngă tơčuă, yua Yuan klin ñu taih amang, yua Yuan klin pram prai sang anŏ kơ ƀing ta. Wơ̆t hăng ană bơnai kơ ƀing ta, ñu ăt mă ba abih mơ̆n. Lŏn ta ñu mă abih, pô ñu ta tơpơdjai. Laih glai klô ta ñu pơrai. Ơ met wa ayŏng adơi. Tui anŭn, lu mơnuih hmâo amăng kia, ƀu thâo hluh. Laih đa đa ngă khua, ngă khua klŭp glaĭ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ngă khua kiăng ƀơ̆ng prăk, samơ̆ ƀu lăng glaĭ ană ƀôn sang kơ ƀing ta ôh. Tơdah Yuan iâu ta dân tộc, ta ăt iâu glaĭ kơ ƀing ta dân tộc mơ̆n. Tơdah Yuan laĭ ta đaŏ Đêga đaŏ Fulro, laĭ ta lĕ đaŏ Đêga đaŏ Fulro mơ̆n. Ơ met wa ayŏng adơi. Brơi ƀing ih thâo hluh bruă kơ ƀing Yuan ñu pơhiăp hăng ƀing ih. Kơna ih mơ̆ mă bruă, biă dah tổng giám đốc công ty, biă dah chủ tịch huyện, chủ tịch tỉnh, hay chủ tịch trung ương, hay là một tổng thống. Yuan či iâu ih dân tộc soh đôč. Ñu laĭ kơ ƀơi anăp ƀing ih, ñu laĭ 54 dân tộc. Nhưng thực tế ta lĕ ñu ƀu hmâo iâu kơ ƀing ta hrup anŭn ôh. Plôč klon kơ ƀing ta, ñu laĭ ta dân tộc. Dân tộc đen, dân tộc ngu. Tui anŭn met wa ayŏng adơi. Tơdah ƀing ih thâo hluh, hlơi hiăp sat kơ ƀing ih, hlơi klah kơnung pha djuai. Ơ met wa ayŏng adơi, Rơđê, Jrai, Bơhnar, Bơnông, Sêdang, Stiêng, brơi ƀing ih thâo hluh kơ bruă Yuan klin ñu hmâo hiăp sat kơ ƀing ta met wa ayŏng adơi. Tui anŭn, lu mơnuih ñu ka ƀu thâo, ñu laĭ ană Yuan ƀu hmâo phân biệt, laih ta đaŏ Ơi Adai ƀu hmâo klah kơnung pha djuai ôh. Ơ met wa ayŏng adơi. Kâo laĭ brơi kơ ih tui anai. Biă dah ta ƀu klah kơnung pha djuai ôh kơ ƀing ană Yuan. Biă dah ta kŏn klah kơnung pha djuai lĕ mơ̆n kơ ƀing čar pơkŏn. Samơ̆ Yuan nao pơ ta, phă glai klô kơ ƀing ta. Yuan nao pơ ta, pơdjai amĭ ama kơ ƀing ta. Laih anŭn ngă sat, ngă tơnap kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Tơl ƀing ta ƀu hmâo lŏn nao. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n ƀing ih laĭ Yuan hiam, Yuan klă, djơ̆ mơ̆n, yua kơ tơlơi hơdip kơ ƀing ih. Samơ̆ tơdah Yuan mă hmua kơ ƀing ih, tơdah Yuan ngă tơnap kơ ƀing ih, tơdah Yuan pơdjai kơ ƀing ih, samơ̆ hrup anŭn ƀing ih či rơngot met wa ayŏng adơi ah. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi, biă dah tơlơi pơhiăp kơ kâo, mông anai tui anai, biă dah tơlơi pơčeh kơ kâo. Tui anŭn brơi ƀing ih hơdơr, hơget hăng tơlơi kâo pơhiăp mông anai. Biă dah kâo hmư̆ kâo, tơdah ih hmư̆ hăng tơlơi kâo pơhiăp anai, ƀing ih mĭn, biă dah anŭn kâo sa čô mơnuih sat, kâo sa čô mơnuih răm ƀăm. Biă dah anŭn yua pơhiăp tui anai pơhiăp tui adih. Samơ̆ dŭm tơlơi kâo pơhiăp anai, jing ñu kâo hmâo chứng cứ. Dŭm tơlơi kâo pơhiăp anai, jing ñu kâo hmâo pơrơđah brơi kơ ƀing ih. Ơ met wa ayŏng adơi, tơdah ih kiăng kâo pơhiăp, laih kiăng ih ƀing hmư̆ đĭ tui tŏng, laih brơi ƀing ih đăng ký, laih chia sẻ, biă dah anŭn bình luận ră mơ̆ng anai, kâo bơni lu, laih anŭn dŏ hiam amăng hrơi anai.